Oramoroche mbone abanto bana koumerana and so on. Bono omanyete ntogochaka gwetweka chinkobo geka igaa, tochake ebinto ebiao bitaraikerwa ase bigoikerwa. Omanyete mbora mbono oroche parliament egenderete ko amend richiko, igoro ye chicoalition and so on. Yes. Inki togochakera chinkwana echio, richiko eri ritaraba amended torore ng'aki tokogenda. You see naki ngoteberia abanto baminto ng'aki, i- i toremereri togende ng'ora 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 ng'ora, chiere oko. Abagaka baito ba gusii bagototebia, chiere okomosi, genda ng'ora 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 ng'ora. We will get there. Ntobase gochi goso- kominyoka tosebererekane ng'a papa bw'engencho ekabira eye. Ere nabatebie ng'a Sulemani ekero Nyasae amotebetie ng'a boria egento otagete, na obong'aini aborete. Obong'aini. Toborie obong'aini, Nyasae atworokie obong'aini, tobe amo na abanto bande, ekiagera ense eye buna nanyare gocha gochi kogenda gochia bosio iga, abanto abange beongoire, bachire ase aamo. Naende abanto batagete ense. Buna nkorora inche korwa ase ofisi erinde, abanto bare namba eyemo Kenya aa, abanto batagete stability, ebakweboria, buna bono intwe abagusii nigo totagete stability Obotoereru. mokobua, obotoereru, ng'a mboke mambia, ndusie emesi yane suneka, Ng'ende ng'ire echiro. mpaka Nairobi, ng'ie ning'inane gocha. Mboke mambia ndusie ching'eni chiane nyangoso, ng'ende Nairobi naende ng'inane gocha. Namba eyemo. Namba ibere, ase eng'encho Enibo buna bono oborimo bogokea, abanto batagete obotoereru, ng'ende nkore oborimo bwane chieka ibere nkong'e, ng'agache ororo, nkinie abana bane. Yes. Ose korigia chisukuru chire private, let me tell you, nogenda Kajiado, chisukuru chire private ororo, igo chire either chia abagusii gose abaikuyu. Ebi na ebiasara abanto baito babekire isiko, batagete gokinia abanto. Ebi genda Migori orore ebinto abanto baito bagokora, genda Kisumu orore ebinto abanto baito bagokora. Igo totagete. Omonto oragaranti obotoereru bw'ense yaito, naki ekero abanto bana korigereria, bono abanto buna gokwana bare ng'o na gokwana bare, bachire amo ense konya kweringa ere. Onye ense ekweringa, tiga naintwe abanto abang'aini, togende gochia aria ase abanto bare tokaranse oo, togambe na abanto bande. Tochi goeta ogosa tokoimokereria igoro ng'a omanyete ng'a bono ng'a inche ntagete kogenda gochia igaa, mambia togotoka tore epaara igoro. Na abagusii omanyete korwa history, tiga ntebe egento ekemo iga, intwe ntwana koba ase eserekari etari. Tari inche omonto omotang'ani omoraai o Gusii ngocha korusia abagusii ase eserekari mbaire ase eserekari etari. Korwa Nyamweya, korwa Sagini, korwa Onyonka, korwa Nyachae mpaka bono iga. Bagusii mbana koba isiko y'eserekari. Tari inche ngocha korusia abagusii eserekari mbaire orosana ime. Ase obo abanto bakona kominyoka nsa aa, ekero mokorigereria abanto baria bagoeta igaa, bakona kominyoka iga, abanto baria nkorora more ng'a na abanto bararosie eserekari. Tochi kobwatia abanto bono buna baria bakona kominyoka eng'encho ekabera ng'a buna eria abande gwoshi gwoshi abande nki ang'o, mba nkorora more ng'a na abanto bararosie eserekari. Ndusie abagusie ase eserekari, ase oborwa atoire mpaka otoire ekerogo kiaye ensemo noo tokaranse. Omanyete eyio enga buna orarete omwana oo, omosibie boronge mokaranse nere omobeke eye akaranse emesa atoragere naye, omanye komorora amariba ime. Omonto otwarenge nere nsa ndiye arwane naende ogenda amariba aye bono amariba agoaka emepira amariba aria esike, noo are iga aria ase echafu ya chisese igoro. I mean do nki eki yaani igo? Ninche ngocha korusia abasike abagusii ase twabekirwe, ase oborwa atobekire igaa, bono ase abanto bakona chiekina ase ecountry eye, no na ntokorere oboene tari ng'a inche nkwe ngweteba ande, ase abanto bakona chiekina ecountry eye ekero ekina gekonachwa ecountry eye, abanto batato gose bane bakona chiekina ekio omogusii oyo na oyomo obo. Yes. Manye korwa ororo, ogende gokongera korwa etirisa, ah sorry.